fakir. Anana. Ça s'écrit comme ça se prononce. Je possède, c'est assez curieux, un pouvoir merveilleux. Je suis le mystérieux fakir, connais tout, même l'avenir. Vous, mademoiselle, vous êtes belle, mais je devine en vous voyant que votre cœur tente se lasse d'attendre le prince charmant. Hein? C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est mon petit doigt, c'est mon petit doigt qui me l'a dit, mamselle. Mais oui, mamselle, pour vous aimer, vous rêvez d'un petit mari fidèle et plein de zèle. Car si les fleurs ont besoin d'un peu de soleil, eh ben vous, c'est pareil. Vous avez besoin, je le dis sans détour, de tendresse et d'amour. Vous vous demandez comment j'ai pu les dominer, c'est simple. Oh oui, très simple, je vous ai vu tantôt en rentrant sous le bras, vous teniez trois romans. Alors vous comprenez que c'est un détail. Voilà le travail. Une petite fable dans la langue maternelle du fakir, très courte et très profonde. Moralité. Ça veut dire destiné. Il y a une autre fable bien plus courte et bien plus profonde. Ils sont très profonds, vous savez, les fakirs. C'est tout. Ça veut dire l'homme fort est celui qui dompte ses nerfs et chez qui la prudence domine l'instinct. Mais j'entends une dame qui vient de dire, ça c'est un faux fakir. Madame, vous vous trompez, car je sais que vous ne portez pas de corset. Vous couvrez juste votre joli buste d'un soutien-gorge très fin. Et votre chemise, comme c'est la crise, s'arrête en chemin. Rhin. C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est mon petit doigt. C'est mon petit doigt qui me l'a dit, madame. Mais oui, madame. Et je peux même vous dire que vos jarretelles aussi sont roses. Oui, toute rose, vous portez une combinaison en satin, des bas 44 fins, et que tout votre linge est marqué sur le côté avec la lettre T. Vous vous demandez comment j'ai pu le deviner, c'est simple, mais oui, très simple. Hier, j'étais près de vous aux galeries pendant que vous achetiez votre lingerie. C'est un détail, voilà le travail, je suis le fakir. Anana.